Ke ke na le mogodi ke mmonki ke motho yo bo leng go le mosola wa itse gore ke nne setswana se ke a se tsaya le nna ke a se jala ke a kopeng. Yo guys, it's your boy Trinita. In general, Ngare Mkhote is an awesome poet, one of a kind. A re ga lo ntshepa lo nthekga ke tla nna thata ka lona ke tla ema ka lona ke tla rotloetswa ke lona pelo e tla nona ke lona ke tla oketswa lentswe ke lona ke tla ratwa ke lona ke tla isiwa mankaleng-kaleng ke lona ga ke a tsalelwa sepe ke tsaletswe go le kgotsofatsa go fodisa pelo tsa lona ga nkitla ke e swa lentswe ga nkitla ke tshaba go bua se pelo e se lakatsang mao nkagile a re ke ngwana wa lona a re ke lebogela lerato le sena bokhutlo ke lebogela bonnete ba gago mo talenteng ya me ke lebogela tsotlhe tse o neelang tsona ke lebogela go lakatsa o bona ke tswela pele ke lebogela go nna ke utlwa mogote poko e tswaleng a re botho ba gago go gasa lefoko ga gago go tsamaya o jala ina la me go nkopela mo go ramasedi tswelopele lo itsupile ga ke wa ga mma fela ke ngwana wa lona ke thata ka lona ke tla ema ka lona ga go ope yo ka ganetsang le maikutlo wa me ga ba itse ke kwala poko ke itse ke ngwana wa lona. E re ke go tlotlele kgang e le go go tlotlomatsa morweso tiro ya gago e a boitshega e a ratega ebile e a aga se di bateng ga teng ke mo re jang tsa botshelo poko ya gago ke thuto kgalemelo thotloetso le lerato tšhabeng sa garantsho ka tiro e agiwa go tswa leratong a re tota nka bokele wa gamang nka bokele bogamang nka bopoko tsa me di sekegelwa tsebe ke mang ga re le botlhokwa le a tlhokwa tota lefatshe lo kgabile ka pelo di tletse botho a re se direle nna fela thaka ka nna o teng o le ka botshelo thaka ka nna o e leka ka tsela tsotlhe ke phela ka maano ga a seti kana nna ba gaetsho ke ngwana wa lona Mogote boss nna ka go rata ke rata le dipoetsi tsa gago ke a go support-a mfetho all the way poko tsa ga mogotsi di mpotse then di na le thotloetso di na le thuto ko go wa itse ke shame they are the best